Iya wettunna de'pa gaga sempajang, Bu, maega rupanna napake tauwe, engka lokko batue, nappa mangillau ko batue, nasappuangngi matoje. Eto, engka lokko to ajue, engka mana sempajang, iya naipakewe. De' na to pake lea. Aja na. Tapi engka to tu to nasai aku bang mana puang. De' na wa dottoro, de' na waga, tau sigilinga to tak na iya tu. De'. Pak, maka ega tau termasuk tu, Pak, iya, kaserena pole ka wenni, nirolo mana buka, pole ka Kalimantan, engka tau tanai ka nasa macici to kita, sedakku macici nga. Naperhatikan nasa macici to, sedakku macici nga. Nasa engka to ja ciciku, Pak Ustaz. Engka mi to makkeda musyrik. Makkedaka, magi? Naseng apa uyakini cicikku, Pak Ustaz, makkeda, "Oh, makanja sedding ko pakei." Ka aga kanja'na? Itu. Makura-kura meto padanna, Pak. Apa saya cari di anu, memang susah. Itu cincin, yoloi Nabi Musa. Itu batu, batu di dunia itu engka memang itu yang menyala. Ya, digesse wae tuo. Engka memang to, dan itu allinna cido tu Fortuner. 700 juta. Iya. Jadi memang naseng makanja-kanja to sedding ko pake, Pak Ustaz. Makkedaka makkoiye. Iyaro ko agamae, Pak, Bu, iyako manfaat sininna napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng manfaatna. Demi nawedding makkeda iyaro passalamaka. Walengngi contoh. Iyako makkedaki sininna iyangga'e papole manfaat musyrik maneng, aja lalo natanre pabbura peddi ulu. Aja natanre pabbura, apa iya ko manre pabbura, makkeda puraka manre pabbura nasau peddi ulukku, namu iya tu musyrik to. Nigarehe. Demi nokkoro to mappasanre. To, makanya tu dottoro e makanja, makkedai mengobati sakit kepala. De tu nakkeda menyembuhkan. Tapahang ya? Engka kaparatte okko ri lalengnge tita, makkeda tu mengobati kanker. De tu nakkeda menyembuhkan kanker. Bisa mo yaseng naburai. Lengngi tu naburai, lengngi napasau. Jadi aja takkeda pole na mabbura ko Ustaz, 10 juta waja, mate de usau, na makkeda memang mi mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Pakajaki, pakajaki pahatta. Pak maka tega tau salakangngi dottoro, na seppura na mabbura na de usau, na labammi diku, na makkeda memang mi dottoro e mengobati. De nakkeda menyembuhkan, apa iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya mabburae akkuragami tau lino. Na dena iya manenna tau mabburae sau tu. Tapahang ya? Ya, jadi itu salah paham. Jadi itu de gaga pa nengka tu mattempele okko tu, mengobati, mengobati ya. Engka tu mengobati kanker, mengobati sakit didi, mengobati kolesterol. Kemana? Tapi de tu nakkeda menyembuhkan. De. Nah. Tapahang ya? Jadi aja, ina tu ampai tu mabbismillah ko to memanre pabbura. Bismillahis-syafi, la syifau illa anta syafi. Nah, ya ribaca. Aja na tappa yanre bawang. Ya palamero. De. Bismillahis-syafi. La syifau illa anta syafi. Bismillahis-syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala iya mabbura. Iya ko makkedaki sitongenna, willauwi barakka'na iya gaga wanrewe, idi mi pitu mabbura. La syifau illa anta syafi. Degaga wedding pasauwi lasakku, degaga wedding mabbura ko tennia idi mi pitu Puang mabbura. Ayo nanti baca. Jadi ku yanre pabbura la, pengantar mi. Istilahnya pe ko na, nappa masigi Puang Allah Ta'ala yanre nasau, pakamasena. Apa iya kene pabbura mani pasauwi te, pa de naga dottoro malasa. De nagaga. Nangka ahli kanker, nakenna kanker. Dire, jadi tapahangi. Iya makkiro, iyanatu tau engka tau, iyanatu ampai maddupa-dupa pabbura, engka tau manre kapsul, engka tau makkedaki idi sanro. Mapeddi wettangi tauwe, engka tau mabbura, Pak. Terrimi bali bolana anakna, kada nagore, "Magi tu?" Mapeddi wettangi je. Makkoni cinampa, "Magani?" Nasai paja-pajani. Dere. De nagessai, magai? Paddoangeng. Iya ko dottoro de nakalangi ro, nasaba pekko carana de nagessai nasau. Nah, engka memang. Aja takkada sanro, iji dia pak masalah, makkada manengi sanro, pangessa sanro to. Iya. Nasang sanro, sanro aga? Nasang sanro pangessa. Tania sanro ko pangessai, makkedai tabib bahasa Arabna, pabbura. Tau mabbura. Iyatu tabib mega rupanna. Iyami yasengnge sanro iyatu matteppue. Nappai tudang nasama, maji le tinro mentaku nasai wari alam mulla saiko. Tadi, tappa katu, wari alam mulla saiko. Iya nak walimu, iye. Padahal dega anak na mati nasa nak walimu. Pak, itu ko sanro dua mi, ko tania wari ala nak wali. Iya mitu. Atau gessa-gessang. Itu. Jadi, makkuami tu sitongenna agama, Pak, Bu, iyanaro. Jaji, iya ko engka tau paburai dengan syarat makkeda, mapeddi isikku nadoangi. De namarigaga, tabib mi asenna iya tu. Cuma dia pakai doa. Iya ko pangessa, Pak, dottoro metu iya tu. Mega ko makkeda, de lo massanro, memang lo marruqyah. Namu iya tu sanro to. Parruqyah, ayat to mi ana baca. De. Apa engka tau, Pak, iya ko lesse bukunna. Nassami. Poloi bukunna, nadongi wae, nasappurui, rewe pema bukue. Iya ko dottoro de nulle dapi. Apa iya dottoro e fisik. Nah, netu ampai marejji to, engka tu tau malasa, Pak, marejji dega dottoro mulle borai. Tau malasa perasaan. Pak, degaga dottoro perasaan? Dega. Dega, makkedaki dottoro jiwa, dega. Yampai nangka tau paccemburu, dega pabburana itu. Nangka tau mapeddi ati, dega pabbura dottoro itu. Dega, tenne diburai aleta manrasai. Ah, iyanatu ampai engka ko agamae pabbura. Kega, iya nangka tau matojo-tojoaki suro pegai baca inna a'taina. Surah Al-Kautsar. Tapi Al-Kautsar to? Ya ko de tapa Al-Kautsar, inna a'taina natapala. Ya ko de tapala inna a'taina mate bawani. Nangka sura de gaccau ponco. Itu? Iya tu surah Al-Kautsar makanja ladde. Anak-anak mewa kongkai podangi bacangi surah Al-Kautsar. Tawaru-waru sapuru-sapuru, tawaru-waru isarana. Nasaba iyatu surah Al-Kautsar patennangi atinna Nabitta wettunna mate anak aroanena yasengnge Ibrahim. Mate anakna Nabitta masara kasi nyawana, surah inilah yang dianukan oleh malaikat untuk dia baca. Natennang atinna. Iya tia ko mappasawa ka na ladda maja cuaca, ubaca inna a'taina. Biasa napoda gurutta kada baca inna a'taina, na akkatennia ro kapala e nappa mubaca inna a'taina, marepa-repa to sa tenang. Mallopi ko na maladda bombangnge, baca inna a'taina. Iya ko maladda bombangnge na de to pamujokka, usahakangngi mugesse wae tasi e, mubacangi inna a'taina nappa mupano. Iyana tidi makkunrai ko to mabbette tello, na maderri tu mabbettu. Iya tu tabacangi, de tu nabbettu. Iya. Iya ko ciaki nabbettu i tello, ko mabbette, tabaca inna a'taina. Iya tabe teppangi tabaca inna a'taina, de tu nabbettu. Iya to tu pappalopona. Engka gaga bissai daging, makkedaki ti bissai sara, inna a'taina to mi ti baca. Inna a'taina mi ti baca, ko makkeda te bissai sara, wae paccappurenna iyatu dagingnge ku bissai, balewe bissai, bacangi inna a'taina nappa tari wae paccappurenna nappa lodo. De na makanya iyatu, de na bong. Itu pabburana anuna istilahnya, itu inna a'taina, ini mi tu ipake. Mannasuki na de na manasu, mamatai. Maderri tu makkeda mallice-lice nanre, namapella mopi. Aja na taratu pinna, alabanni pajje cedde, tabaca inna a'taina, nappa tataro ki ase'na passampona oring, aja na tapatuoi. Iya namacekke oring itu manassu tu nanre laleng. Makkotiha. Iya. Jadi, iyatu pabbura, pada mitu ko engka lakkai paccanringang. Iya mato tu paddoangenna. Tuli engka lakkai tuli magala kajili-jili melo ka baine-baine. Namakura duina. Iyaro cidde de to nakkampo namelo sittambaiwi. Tabacanni, tapi engka wettunna. Kega, narekko subuh Juma pammulangi uleng-uleng Hijriah. Pada matu pas 1 Sya'ban. Matu ko pas Jumat, bukan 1 Sya'ban ya, Jumat pertama di bulan Sya'ban. Jumat pertama di bulan Rajab. Makoro. Jadi Jumat pertama di bulan Ramadan. Subunna yakkibbuarengngi wae pella. Nappa igaru, nibacang inna anzalnahu. Tapi ero bate garui ipangolok, ipaccennelokki ara tawaf e. Ku mattawafa i tauwe. Sigilingeng sibawa ara jarum jam e, pa itu ko jangnge makkui putara'na. Iya ko tawafa e makkui. Jaji yadu mengikuti arah tawaf, nebacangi inna anzalnahu. Nappa yattettukeng sinru ko tengngana, pajapi maccenne, nappa yakka menre, naibacangi inna a'taina. Nappa ipinungeng. Sesanna matu iyaro, inungi cedde. Namo siteggomi, yang penting kaya nasesa. Iyanaro inung nibaca tu inna a'taina, insyaallah. Degaga aroane mabbaine ko iyatu nabaca. De na baine lakkaitta ko iyatu tabaca, insyaallah. Iyatu pabburana. Makanya di aroanewe, makanya di aroane upasangi, tacappuri kopitta ko subuh Jumat.